بلغ الله تعالى ولشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولسهولة أمورنا ولحصول مقاصدنا ولقضاء حاجاتنا حوائج الدنيا والآخرة حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته والعباد أجمعين ولا جميع مؤلف كتبنا مؤلف دروسنا كل من أجازنا إلى المنتهى خاصة إلى مؤلف هذا الكتاب الشيخ العلامة الإمام الفقيه المجتهد حجة الإسلام والشيخ الإسلام عز الدين أبو محمد عبد العزيز بن عبد السلام بن أبي القاسم بن حسن السلامي يا الله الدمشقي الشافعي رحمه الله تعالى إلى جميع مشايخنا ومعلمنا ولو حرفا واحدا خصوصا بهي أحمد جزل الإسلام لبلاصان حج راضي جزل لبلاصان وأصولهم وفروعهم وخصوصا أبو ياجي أحمد مزكي الشاني حج سيدي حليمة مزكي وأصولهم وفروعهم إن الله تعالى يعلي درجات في الجنة ويعيد علينا وعلى المسلمين من بركاتهم وأنوارهم ومزايهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة إلى جميع آبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات غفر الله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين ya rabbal alamin. Kajian pada malam hari ini kita awali ngaji kitab Maqasidus Shaum karya daripada Sultan al-Ulama Izzuddin bin Abdissalam. Beliau lahir pada tahun 471 sampai 561 Hijriah. Beliau lahir 577 lahir pada tahun 577 Hijriah dan wafat di sini khilaf. Ada yang mengatakan wafatnya Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdissalam pada tahun 660. Wakila sanata Tis'umi'ah wa arba'ina tis'un wa arba'ina. Ada yang mengatakan 649. Beliau punya gelar Sultanul Ulama, pemimpinnya para ulama. Dan beliau adalah seorang al-faqih, orang yang alim di bidang ilmu fikih. Dan beliau juga mujtahid. Punya gelar selain itu juga Hujjatul Islam wa Syekhul Islam. Banyak gelarnya beliau. Beliau meninggal di kota Mesir, di daerah Al-Mahrusah. Walaupun beliau adalah ulama besar, tapi beliau juga seorang yang zuhud, orang yang tidak mau terhadap dunia. Sampai kuburannya beliau wadufina bisafhi jabalil miqta, dikubur di lembah gunung. Dan keberadaan kuburannya beliau wa fihi dharihuhu alladzi la yaqbalu sahibuhu ilal qabr al-basit al-hutam ghaira muzayyanin wala muzahrafil judran. Jadi beliau tidak mau diziarahi, tidak mau
disiarai. Dan kuburannya beliau ya keberadaannya adalah tidak dalam keadaan dihias. Ya, tidak dalam keadaan diliputi perhiasan, permadani dan lain sebagainya. Tujuannya liyakuna az-zahid as-sultan, agar supaya sultan itu tetap dalam keberadaan di masa hidup beliau adalah seorang yang zuhud, tarkud dunya ala qadril hajah, sampai wafatnya pun juga menginginkan juga tidak menginginkan dunia, zuhud, agar juga Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdissalam tetap menjadi orang yang zuhud. Benikum bra emasa odin, tapi juga emasa wafat beliau tetap dalam keberadaan orang yang zuhud akan dunia. Dan banyak karya-karya beliau, termasuk salah satu dari karya beliau yang populer adalah Syajaratul Ma'ah, kitab yang dikarang oleh beliau bernama Syajaratul Ma'arif. Ada juga beliau mengarang kitab Tafsirul Quran. Ya, karya-karya beliau insyaallah kurang lebih daripada sebanyak 39 karya kitab yang dikarang oleh beliau. Oleh karena itu, mari kita mengaji salah satu daripada karya beliau adalah Maqasidus Shaum yang dikarang oleh beliau Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdissalam. Mudah-mudahan kita beristifadah dengan kitab beliau. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan keberkahan daripada ilmu yang beliau sampaikan yang ada di dalam kitab ini. Amin Allahumma. Bermanfaat untuk kita dan barokah untuk kita, agar supaya kita menjalankan ibadah puasa di bulan suci Ramadan senantiasa tidak sekedar hanya menahan lapar dan haus, tapi juga bagaimana nilai-nilai ibadah puasa yang kita lakukan itu betul-betul diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak sekedar hanya sah secara syariat, tapi juga mendapatkan nilai-nilai di mardhatillah taala, mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita dikelompokkan dengan orang-orang yang berpuasa tidak sekedar hanya menahan lapar dan haus dan meninggalkan perkara-perkara yang dapat membatalkan puasa, tapi juga kita mampu dapat juga menghindari perbuatan-perbuatan, amal-amal yang dapat menghancurkan pahala-pahala ibadah puasa yang kita lakukan. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala anhu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngajiyo ingsun kitab Maqasidus Shaum kalawan nyebut asmoni Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalam dunya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalam akhirat bloko. Wasalla lan muka paring tambai rahmat ta'zim. Wasalla lan muka paring tambai rahmat ta'zim sapa Allah Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita nyatani Muhammadin Nabi Muhammad wa ala alihi lan muka ing atase keluargani Kanjeng Nabi. Wasallama lan muka paring rupa keselamatan sapa Allah tasliman kelawan keselamatan temen, tasliman kelawan keselamatan temen. Qala dawu sapa Syekh al-faqihu kang alim fikih, al-imamu kang dadi pengarep, al-alimu kang alim, as-sayyidu kang dadi gusti, al-fadilu kang utama,
muftil muslimina kang dadi muftini kaum muslimin. Baqiyatus salafi kang kekerini ulama salaf. Baqiyatus salafi kang kekirini ulama salaf. Kekerini ulama salaf as-salih kang bagus. Baqiyatus salafi kang kekerini ulama salaf as-salih kang bagus. Nyatani Izzuddin Abu Muhammad. Nyatani Izzuddin Abu Muhammadin Abdul Aziz bin Abdissalam bin Abil Qasim As-Sulamiyuh. Nyatani Syekh Izzuddin Abu Muhammadin nyatani bapai Syekh Muhammad. Nyatani bapai Muhammad Abdul Aziz. Nyatani bapai Abdul Aziz bin Abdissalam bin Abil Qasim As-Sulamiyu kang bangsa Sulami. Asy-Syafi'iyu kang bangsa Imam Syafi'i madhhabi. Asy-Syafi'iyu kang bangsa Imam Syafi'i madhhabi. Hafizahu muga-muga ngreksa ing Syekh Izzuddin sapa Allahu Gusti Allah. Wa abqahu lan muga netepake Gusti Allah ing Syekh ai fi khairin wa ni'matin. Wa abqahu lan muga netepake Gusti Allah ing Syekh ai fi khairin wa ni'matin wa radiyah. Lan muga ngridoni sapa Gusti Allah anhu saking Syekh Izzuddin. Wa radahu lan muga paring keridhaan. Wa radahu lan muga paring keridhaan sapa Allah ing Syekh. Wa radahu lan muga paring keridhaan sapa Gusti Allah ing Syekh bimannihi kelawan anugrahi Gusti Allah. Wa karamihi lan keutamaani Gusti Allah. Qauluhu utawi dawi ki musannif nyatani dawuh hafizahullah. Hafizah muga ngreksa ing Syekh sapa Allahu Gusti Allah. Hafizahu muga ngreksa ing Syekh sapa Allahu Gusti Allah ai min kulli syarrin tegese saking pira-pira perkara Allah. Qauluhu wa abqahu utawi dawi ki musannif nyatani dawuh wa abqahu. Wa abqahu lan muga netepake sapa Gusti Allah ing Syekh ai fi khairin tegese iku ing dalem kebagusan wa nikmatin lan kenikmatan. Qauluhu wa radhiyallahu an ai tegese wa radhiyah mugi paring keridhaan sapa Gusti Allah anhu saking Syekh bi taatihi kelawan ngabekti ing Allah. Qauluhu wa ardahu ai a'tahu tegese paring Gusti Allah ing Syekh ma ing barang yarda kang ridho sapa Gusti Allah bihi kelawan ma wa fi kalamihi lan iku tetep ing dalam kalami musannif isyaratun utawi isyarah ila anna isti'malat taraddi maring sak tenani gunakake lafat radhiyallahu anhu ya fi ghairi sahabati ing dalem sak liyane sahabat iku jaizun wenang. Iku jaizun wenang. Jadi maksudnya wa ardah lafat radhiyallahu ini menunjukkan isyarah pada muqaddimahnya ke musannif tidak sekedar hanya berlaku kepada lafat radhiyallahu itu digunakan untuk para sahabat, bahkan juga kepada selain sahabat, kepada ulama tabi'in dan tabi'at itu jaiz hukumnya boleh. Imam Syafi'i radhiyallahu, Syekh Abdul Qadir radhiyallahu. Tidak tahassus kepada pelafatan radhiyallahu hanya berlaku kepada apa? Atau digunakan kepada para sahabat, tapi juga kepada para ulama tabi'in dan tabi'in itu juga diperbolehkan hukumnya. Kama koyok keterangan huna ing dalam mengkini muqaddimah. Kama koyok keterangan huna ing dalam kini muqaddimatul musannif, sebagaimana keterangan yang ada di dalam
muqaddimahnya Ki Musannif, yakni kitab Maqasidus Shaum. Jadi Sultanul Ulama bisa juga dilakopkan radhiyallahu anhu, disandingkan dengan lafaz radhiyallahu anhu. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, wa in kana lan senajan ono opal kasir aki-aki iku istimalahu gunakake lafaz radhiyallahu fi sahabati ing dalam para sahabat, wa tarahumilan gunakake lafaz rahimahullah fi ghairihim iku ing dalam liyani as-sahabah. Sekalipun ya kebanyakan memang penggunaan lafaz radhiyallahu nikah mayoritas memang digunakan istimalnya kepada para sahabat. Sementara lafaz rahimahullah nikah kebanyakan mayoritas digunakan kepada selain sahabat. Tapi apakah boleh lafaz radhiyallahu anhu ya digunakan untuk selain sahabat? Boleh. Sebagaimana terdapat di dalam keterangan mana? Intaha kama dzakara koyok kama dzukira koyok oleh den tutur den sebut fi Tuhfatil Habibi ing dalam kitab Tuhfatul Habib ala syarhil Khatibi ing atasi syarah kitab Al-Khatib juz 1 sahifah 27. Boleh nggih? Kitabus Shaum utawi iki iku kitab kang nerangake poso. Kitabus Shaumi utawi iki iku kitab kang nerangake poso. Wa fihi lan iku tetep ing dalam Kitabus Shaum asyru fusulin utawi 10 pira-pira fasol. Al faslul awwalu utawi fasol al awwalu kang kawitan iku fi wujubihi ing dalam nerangake wajibi poso. Iku ing dalam nerangake wajibi poso. Qala dawu sapa Gusti Allahu sapa Allah Gusti Allah taala halimahu luhur sapa Gusti Allah wa azzalan maha mulya sapa Gusti Allah wa jallalan maha agung sapa Gusti Allah ing dawuh ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kutiba den wajibake alaikum ing atase ira kabeh apa siyamu poso kama kutiba kaya oleh den wajibake siyam kama kutiba kaya oleh den wajibake apa siyam alal ladzina ing atase wong akeh min qablikum kang saking saturungi sira kabeh la'allakum menawa sira kabeh iku tatakuna padha takwa sapa sira kabeh. Al-Baqarah. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian semua berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian semua. La'allakum tattaqun, agar kalian sama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi makna ibadah puasa nikah benikum dira hanya kewajibannya diberlakukan dekat umat Kanjeng Nabi. Kewajiban fardus siyam nikah benih cuma hanya diberlakukan hanya pada umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kepada umat-umat sebelumnya mulai dari Nabi Adam sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya ini juga pernah mengalami wajibnya berpuasa mengenai adat, hitungan, jumlah dan lain sebagainya itu berbeda-beda. Paham nggih? Maknahu utawi maknani qauluhu ta'ala iku la'allakum menawa sira kabeh iku tatakuna gawe perlindungan sapa sira kabeh annara saking neraka iku tatakuna padha gawe perlindungan sapa sira kabeh annara saking neraka bisaumihi kelawan posone shaim fa inna saumahu krana satenani posone shaim iku sababun dadi sebab lighufrani dzunubi maring den ngapuroni pira-pira dosa al mujibati kang nekaaki apa dzunub linnari maring neraka. Jadi maknana la'allakum tattaqun makna debuna firman Allah la'allakum tattaqun kento tattaqunan ay tattaqunan nar bisaumihi
agar supaya kita ini sebagai umat Kanjeng Nabi dengan berpuasa ini bisa menjadikan akebai perlindungan dari apa dengan sebab engkau benar ngelakon ibadah puasa ini secara otomatis sudah membuat perlindungan penjagaan diri dari neraka. Karena sebab napa jayapun ulama Izzuddin bin Abdissalam fa inna shaumahu sababun li ghufrani dzunub al mujibati linar. Karena puasa saya lakon engkau benar ya sababun menjadi sebab li ghufrani dzunub diampunkannya dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala yang dosa-dosa itu memastikan tusan engkau benar cemplung akidah kah? Nah, dengan adanya ibadah puasa, ini bisa terbebas, terhindar dari kita ini masuk ke dalam api neraka. Qauluhu kama kutibah. Al-kafu utawi huruf kaf fi maudhi'i nasbin iku tetep ing dalem panggonani i'rab nasab. Ala na'ti netepi ing ngatasi dadi na'at. Jadi lafat min qablikum nika mangkane yarten min qablikum kang saking sak turungi sira kabeh. Karena status kedudukannya ka mahal nasab karena menjadi na'at. Nah dari kama dari alalladina at-takdiru utawi takdiri utawi kira-kirani iku kitaban kama au sauman kama au alal hali minasyam. Pertama kedudukannya sebagai nasab mahal nasab karena tetinaat. Takdirnya kitaban kama au sauman kama. Au alal hali utawa ing atase dadi hal minasyami saking lafat asyam. Atau kedudukan yang kedua bisa dadi hal. Dadi napa? Hal. Mun dadi hal min qablikum hale saking saturungi sira kabeh. Dadi hal. Ai kutiba alaikumus syiyamu musyabbahan kama kutiba alal ladina min qablikum. Mon ibadati hal maka andi takdir kutiba alaikumus syiyamu musyabbahan kama kutiba alal ladina min qablikum. Mon ibadati naat maka andi takdira kutiba ya Allah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu ya kutiba alaikumus syiyamu kitaban au sauman kama kutiba alal ladzina min qablikum. Nah, nikah emonian wakika napanya mana ilmu nahu tambihun utawi pepiling utawi iku pempiling utawi peringatan qala dawu sapa Asy-Sya'bi Imam Asy-Sya'bi wa Qatadah tulan Imam Qatadah wa ghairuhu malan liyani Imam Asy-Sya'bi wa Qatadah at-tashbihu utawi nyerupaake ikut yarji'u bali apa at-tashbih ila waqti shaumi maring waktune poso wa qadrihi lan kira-kirane as-shaum alasani fa innallaha krana sak temeni Allah krana sak temeni Gusti Allah taala halimah luhur sapa Allah iku kutibah iku katabah nggih mabni majhul tapi mabni maklum iku kataba majipaki sapa Gusti Allah kataba iku majipaki sapa Gusti Allah ala qaumi Musa ing atasi qaumi Nabi Musa wa Isa lan qaumi Nabi Isa majipaki sauma Ramadhana ing poso ing dalam bulan Ramadan fa ghayyaru moko nguwahi sapa qaum Musa wa Isa Pasara maka nuli dadi apa saumun nasara posone kaum Nasrani iku khamsina 50 yauman apani dinuni. Fasa'uba maka dadi angil
Opo as-saum alaihim ingatasi kaumun nasara. Alaihim ingatasi kaumun nasara. Fil hari ing lemongso panas. Faqala panaqaluhu moko minda sapa kaum hu ing as-saum ila rabi maring mongso labuh. Imam Asy-Sya'bi bin Qatadah nika penyerupaan ka bektona puasa dan ukuran-ukurannya, batas-batasnya karena memang apa sebab karena bersejarah lambe. Allah Subhanahu wa taala nalaikana mewajibkan kepada kaumnya Nabi Musa ben kaum Nabi Isa kaento wajibaki kangkui ngelakoni puasa bulan Ramadan. Tiba-tiba pas yoba tibi ngalak menang ti ngalak pinter tibi bengoba acarana Gusti Allah ata ajaran Gusti Allah yoba puasa bulan Ramadan pa yoba teti seket areh Tila tuti seket are pas tiba-tiba bi Allah yuji. Kaum Nabi Musa yuji, bana kaum Nabi Isa kaita yuji. Moro-moro wajib pengelakoni ibadah puasa apa tepak-tepak ka cuaca apa? Dalam masa waktu sangat peceklik, panas luar biasa. Air yoba boleh. Pelibur khusus untuk puasa setia libur ngantos kada ka masa nimper masa adem ayam dan lain sebagainya. Ini semana umat kaum Nabi Musa bin Nabi Isa. Wa qala Mujahid landau sapa Mujahidun Imam Mujahid kataballahu majipaki sapa Gusti Allah azza wa jalla sauma syahri ramadhana ing poso ing dalem wulan Ramadan. Ala kulli ummatin ingatasi sekabiani umat. Imam Mujahid berpendapat lain lagi. Allah memang mewajibkan berlakunya kewajiban puasa bulan Ramadan nika memang setejena umat tidak sekedar umat Kanjeng Nabi, tapi umat-umat sebelumnya wajibaki kangkui puasa bulan Ramadan. Nika pendapat Imam Mujahid. Tapi ada qil yang mengatakan ya Allah ya Rabbi ya Karim wakilalan dan ucapaki at-tashbihu utawi nyerupaaki iku raji'un balik ila asli wujubihi maring asal wajibi as-saum alaman wajib ingatasi uwong taqaddama kang wis dingin sapa man taqaddama kang wis dingin man la fil waqti wal kaifiyah tutuk ing dalam waktuni wal kaifiyatilan ing dalam coroni intaha mulkhison min tafsiri al-Qurtubi. Ini keterangan bedening kitab tafsir ringkasan dari tafsir juz 2 Shahifah 272. Wa fis sahihaini lan iku tetep ing dalam kitab hadis sahih luruni Imam Bukhari lan Muslim. Anin Nabi sangking dan riwayatake sangking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Shalla muki-muki paring rahmat ta'zim paring tambahi rahmat ta'zim sapa Gusti Allah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi wasallam lan muki-muki paring keselamatan Gusti Allah ing Kanjeng Nabi annahu utawi sak tenani Kanjeng Nabi iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ing dawuh buniyal islamu ala khamsin ila akhirih buniyah den bangun sop opo al islamu agama Islam ala khamsin ing ngatasi 5 perkara nyatani ala anta'budah ing atasi yen to nyembah sapa sira Allah ing Gusti Allah wa takfura lan kufur sapa sira bima kelawan barang dunahu kang sak liyane Gusti Allah wa iqamis sholati lan jumenengake ing salat wa itaiz zakati lan bayar ing zakat wa hajjil baiti lan haji ing Baitullah wa saumi Ramadhana lan poso ing dalam bulan Ramadan. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Al-faslusani utawi fasol
Asani kang kaping pindu iku fi fadhailihi nerangake ing dalem pira-pira keutamaane poso. Lisaumi iku tetep kadwi poso. Fawaidu utawi pira-pira faedah nyatani raf'ud darajat. Kepunyaan ibadah puasa terdapat beberapa keistimewaan, beberapa keutamaan, beberapa fadilah dan faedah. Di antaranya yang pertama raf'ud darajat, nyatani den angkati piro-piro derajat. Dengan berpuasa orang gelek bakal yangka dari bermacam-macam derajat. Yangka derajat bi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa takfirul khotiatilan dan lepuri piro-piro keluputan, dan semua keluputan dan kesalahan dosa-dosa yang diperbuat akan dihapus oleh Allah Subhanahu badana umat Kanjeng Nabi puasa bulan Roma wa kasru syahwat lan den pecai ing pira-pira kesenangani hawa nafsu. Ya Allah, wa taksirus shadaqat lan den akeh-akeh pira-pira sedekah. Di bulan Ramadan mun banyak sedekah sakoni bakal nilai kenjena rajoh sareng Allah Subhanahu dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa takfiru ya Allah wa taufiru taatilan dan sempurnaake pira-pira ketaatan. Wa syukru alimil khafiyat wa syukru alimil khafiyat lan syukur ing zat kang pirsa pira-pira perkara samar. Wal inzijaru an khawatiril ma'asi lan kecegah songko piro-piro kerentek piro-piro maksiat. Wal mukhalafati lan piro-piro perkara kang nulayani ing syariat. Qauluhu buniyal islamu ila akhirih wal muradu utawi kalimat kang den karepake min hadal hadisi saking ikilah hadis yang dikehendaki dalam hadis di atas. Buniyal islam ala khamsin iku mau iku annal islama sak temeni agama Islam iku mabniyun den bangun opo al Islam ala hadhil khamsi ingatasi ikilah limo fahiya moko utawi hadal khams iku kal arkani piro-piro cagak wadda'a imilan tegesi cagak libunyanihi kadui bangunani Islam waqad kharrajahu lan teman-teman ngetokake ing hadis sapa Muhammad bin Nasril al-Maruzi fi kitabis shalah ing dalam kitab as-shalah wa lafdhuhu lan utawi hadal utawi lafati hadal hadis iku bunyal islamu ala khamsin da'imah. Ya Allah fadzakarahu moko nutur sapa Syekh Muhammad bin Nasrin al-Maruzi fi kitabis shalah hu ing khamsin wal maksudulan utawi kang den 7 wal maksudulan utawi kang den 7 iku tamsilul islami ya Allah iku tamsilul islami iku nyontokake agama bil bunyani kelawan bangunan perumpamaan. Yang dimaksud dalam hadis bunyal islamu ala khamsin da'imah itu diperumpamakan agama Islam itu seperti bagaikan bangunan cagak bangunan yang tegak, tiang-tiang yang tegak wada'imul bunyan dan utawi piro-piro cagai bangunan. Adapun tiang-tiang bangunan itu hadhil khamsu iku ikilah 5. Adapun Islam itu diperumpamakan sebuah bangunan. Paham nggih? 5 itu 5 dari jumlah arkanul Islam itu, yang 5 itu diibaratkan oleh ulama adalah ad-da'aim, tiangnya. Fala yasbutu moko ora bisa tati kokoh apa al-bunyanu bangunan biduniha kelawan tanpa ad-da'aim, maka bangunan tidak akan bisa tegak berdiri kokoh ya tanpa adanya tiang. Darama bisa
berdiri tegak bangunan. Mon di antara pondasi tiangnya tidak ada. Bahkan ada yang kurang salah satu. Giropu. Bisa-bisa paling tidak miring. Bisa-bisa miring. Bisa-bisa ya paring-paring aku kujur alias rempak. Oneng rempak. Tetimun Islama orang kayak itu tak kena lelemak. Tak kena lemak berarti pada tiang di antara bangunan tiang korang. Kecuali mun haji ibadah namanya mana? Zakat ge. Mun zakat bagi yang mampu. Mun tak mampu kita napa, tapi mun mampu ini kenai kewajiban. Mun tak laksanaki kita tiang korang. Ya, tak sempurna. Maknanya tak sempurna Islamah mun tak sempurnaki selelema. Wa utawi albunyan. Wa utawi albunyan iku qaimun. Wa utawi bunyan iku qaimun. Isih ngadeg. Adapun bangunan itu bisa masih tetap tegak berdiri. Layang kusukang ora kurang opo albunyan binaksi dalika kelawan sebab kurangi mengkunu syai. Tiang bangunan itu bisa tegak berdiri dengan kokoh ketika bangunan itu tiangnya tetap tidak kurang salah satu di antara 5 itu. Bi khilafi naqsi hadhihi da'aimil khamsi. Kalawan betoni sutoni nggih ikilah piro-piro cagak al-khamsi kang 5. Berbeda kalau tiangnya yang 5 itu kurang. Fa innal islama moko sak tenani agama Islam iku yazulu bisa dadi ilang opo Islam bifaqdiha kelawan sebab ora ononi ad-da'aimi al-khamsi jami'an yo sekabiyani bi ghairi iskalin kelawan tanpa kesamaran. Tidak ada keraguan dan kesamaran lagi. Ketika sudah salah satu dari 5 tiang dalam agama itu sudah kurang, maka secara otomatis ya nilai-nilai intisari agama Islam kita itu akan sirna tanpa adanya iskal, tanpa adanya keragu. Wa kadzalika lan koyok mengkuno faqdul Islam. Yazulu bisa tati ilang opo Islam bifaqdi syahadataini kelawan sebab ilangi pesaksen loro. Intaha Jami'ul Ulum wal Hikami libni Rajab Al-Hambali juz 1 Shahifah 69. Ini keterangan ada di kitab napa jenengi Jami'ul Ulum wal Hikam libni Rajab Al-Hambali. Masya Allah. Begitu juga Islam itu akan hilang, nilai-nilai hakikat Islamnya seseorang itu akan hancur, akan sirna, akan tidak bernilai apa-apa. Mun 2 kalimat syahadat sudah tidak dipakai. Dengan hilangnya, dengan ketidakadaannya, dengan tak bedena, dengan elanga seanyama persaksian 2 antasyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu raf'ud darajat ay darajatil mu'minina as-shaimin. Tegesi pira-pira derajati pira-pira wong iman as-shaimina kang padha poso sapa al mukminin bisa babi fathillahi ta'ala kelawan sebabe oleh bukaake sapa Gusti Allah. Bisa babi fathillahi ta'ala kelawan sebabe oleh bukaake Gusti Allah ta'ala. Ale moho luhur sapa Allah babat taat jadi maf'ul bih. Babat taati ing lawangi pira-pira ketaatan. Ma'a husnil qabuli sertani bagusi penompo. Wa taghliqi babil mukhalafatilan den tutupi lawangi pira-pira perkara kang nulayani syariat.
Jadi saya maksud tebuna Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdussalam fadilah keutamaan puasa. Yang pertama kan raf'ud darajat. Diangkatnya seseorang itu orang yang berpuasa ke beberapa tingkatan-tingkatan derajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya maksudnya ke daerah mah darajatul mukminin as-shaimin. Ya tercipta orang-orang seiman. Seiman ben puasa bulan dengan sebab bukaan ben Allah, dengan sebab olehnya Allah membuka pintu-pintu selebar-lebarnya melakukan ketaatan-ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mangkana sehingga pahe patambo derajat. Patambo tengki ben Allah Subhanahu dari bermacam-macam derajat ben Allah. Karena mun bagi orang yang seiman ben puasa bulan Ramadan, are buka, tak sulit je. Tetapi mun beun sengka managi pen tengah malam. Aba jang subuh berjamaah, berarti ki korang iman ka pangeran. Puasa nagi korang khusyuk. Paham ya? Sebab buka ben Allah. Di dalam olehnya Allah akan memberikan keterbukaan selebar-lebarnya jalan-jalan kemudahan untuk melakukan ketaatan kepada Allah dan juga ma'a husnil qabul. Tidak sekedar hanya dipermudah melakukan ketaatan dan kebaikan-kebaikan ibadah bulan suci Ramadan, tapi juga ma'a husnil qabul. Ketaatan seelakoni dengan cara kempang jalan ben Allah ngelakoni ketaatan ngacina tak sengka, seneng deres kita apa tak sengka kempang jalan ada terus ngaji Quran qobla subuh misal atau ba'da subuh ngalak semakra ngalak sejus arot tak berek demang terus tengah malam ya penyaman ngaji qiyamul lail bersama dia apa seneng pokoknya tak sengkai intine iberti tandena jadi ya la beri keterbukaan mudah jalan akan kui ngelakoni ketaatan dan Allah Subhanahu benikum mudah ngelakoni ketaatan tapi juga setiap masing-masing ketaatan dan kebaikan saya lakoni di bulan Ramadan bekal mah tining Allah Subhanahu wa taghliqa babil mukhalafat dan akan ditutup di backup blacklist ben Allah diberhentikan dari pintu-pintu oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan hal-hal yang menyimpang syariat. Bekal bejauh ben Allah. Jadi tenggo bing kok santri dak remeh dikit malam ya. Seneng panje. Itu. Ngajina seneng ibadah manakipan dikit kalau seneng zuhur seneng. Setuju bahwa kon amal-amal soleh seelakon di bulan Ramadan sarin kalaban bil mahabbah wal faroha kalaban cinta ben bangga. Muka-muka beri kemudahan dan pertolongan hidayah maunah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Fa amma raf'ud darajat moko anapun utawi dan angkati piro-piro derajat. Fali qaulihi moko krono dawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam moko krono dawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyatani dawuh idza jaa ramadhanu futihat abwabul jannati wa ghulliqat abwabun nar wa suffidat asyayatinu idza jaa dalam ari kalani teko opo ramadhanu wulan Ramadan futihat moko den buka opo abwabul jannati piro-piro lawangi swarga wa ghulliqat lan den tutup utawa den gembok opo abwabun nari piro-piro lawangi neraka wa suffidat lan den belenggu opo asyayatinu piro-piro syaitan. Karena berdasarkan debuna Izzuddin bin Abdussalam beliau kenapa kok fadilahnya keutamaan berpuasa di bulan Ramadan itu akan diangkat oleh Allah derajat-derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala karena beliau menukil berdasarkan debuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi ketika setelah datang bulan Ramadan pintu-pintu surga akan dibuka dan pintu-pintu neraka akan dikunci. Dan akan setan-setan akan libur perai kade selama bulan Ramadan. Qauluhu
idza jaa Ramadan ila akhirih hadal hadisu utawi ikilah hadis iku akhrajahu ngetokake ing hadal hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Abi Hurairah hadis den riwayatake saking Abu Hurairah fi shaumi ing dalem bab poso ai babahal yuqalu Ramadan au syahrul Ramadan wa Muslimun lan sapa Imam Muslim fi babi fadli syahri Ramadan wa sayadhkuru lan bakal nutur sapa al musannifu kiai musannif maknal hadis ing maknani hadis ing maknani ikilah hadis wa qauluhu sufidat bil muhmalati utawi ya Allah utawi lafat sufidat iku al bil muhmalati kelawan den suwungaki saking titik bil muhmalati iku kelawan den suwungaki saking titik al matmumati kang den waca dhammah iku ba'daha ing dalem sakwisi al muhmalah faun utawi fa sakilatun kang den tasdid sakilatun kang den tasdid maksuratun tur den kasrah ai syuddat bil asfat tegese den taleni piro-piro seton bil sopo piro-piro seton ya bil asfadi kelawan piro-piro ya Allah borgol nggih bil asfadi kelawan piro-piro borgol. Jadi makna sufidat ni maknana ai syuddat bil asfad setan ria borgol egon anak egon jo egon jo ego borgol napa borgol erantai etaleen wa ya utawi alasfat iku alaglal dadi mun beda si tak sobuan robeni keneng keneng tepo kudaan setan mungkin di bulan Ramadan libur berdasarkan hadis kaento hadis sahih paham nggih wa ya al-aghlal dan belenggu wahya utawi alasfat iku alaglalu piro-piro belenggu intaha Fathul Bari syarah Sahihul Bukhari juz 4 sahifa 605 tambihun utawi ikiku peringatan siji wa qala lan dawu sapa Al-Qurtubi Imam Al-Qurtubi ba'da an rajjaha ing dalem sawisi oleh ya Allah ngunggulake sapa Imam Al-Qurtubi jumlatan ing ngarahaki hadal hadis hamlahu nggih hamlahu ing ngarahaki ing hamlahu ing ngarahaki hadal hadis ala zahirihi ing atasi makna zahiri hadal hadis fa ingkila ing dawuh fa ingkila tapi dawuh Imam Al-Qurtubi nika di dalam olehnya beliau mengunggulkan hadis ini diarahkan terhadap zahirnya hadis dengan beliau mengatakan fa ingkila muqaden ucapake kaifa opo ngucap kaifa nara asyurura wal ma'asiya waqi'atan fi ramadhana katsiran ini fa ingkila muqaden ucapake kaifa hale opo ngucap kaifa nara asyurura wal ma'asi ila akhirih artini kaifa hale kaya opo kaifa hale kaya opo kaifa hale kaya opo nara ningali kita asyurura ing pira-pira keburukan ing pira-pira kejelekan utawa keburukan atau keolonan wal ma'asi lan pira-pira maksiat waqi'atan ingkang tumipo fi Ramadhana ing dalam bulan Ramadan katsiran kelawan akeh falau sufidat moko lamun den belenggu apa syayatinu pira-pira syaitan lam yaqa moko ora tumipo apa zalika mengkono kasratus syurur apa kasratus syururi apa zalika mengkono kasratus syururi jika ada yang mengatakan bahwa bagaimana kita lihat bagaimana bisa kita lihat, kami melihat bahwa bagaimana kami melihat keburukan-keburukan dan kemaksiatan-kemaksiatan itu masih terjadi, masih ada, masih dilakukan, masih terjadi di bulan, masih banyak bertebaran di mana-mana di tengah embong dan lain sebagainya. Maki banyak saya ngelakoni maksiat ben
Kecobaan di bulan Ramadan. Caan bulan Ramadan setan apa? Etale kunci, borgol dan lain sebagainya. Makin banyak kecobaan dan kemaksiatan. Falau suffidat asyayatinu lam yaqa' dzalik. Umpama setan-setan etale kan tentunya keburukan dan kemaksiatan habis, tidak akan terjadi. Secara otomatis tidak ada. Sing inom kok rokokan di pinggir embong, sepi kopian di pagi hari, siang hari, mari duhur. Ya, sing ico anak ajem di bulan Ramadan. Tak ada, karena setan lagi belenggu. Kalau mun beda setannya segak dinto, maka jawab cepon Imam Al-Qurtubi. Fal jawabu muka utawi jawab annaha ing sa iku sak tenani. Fal jawabu muka utawi jawabani annaha iku sak temeni asyurur wal ma'asi innama takillu ala anis-shaimina innama takillu anis-shaimina as-sauma alladhi hufidha ala syurutihi. Pertama jawabannya iku angin pastini takillu setitik opo asyurur anis-shaimina atau saking pira-pira wong kang nglakoni poso. Wong kang poso kang nglakoni poso as-sauma ing as-sauma kelawan poso alladzi hufidha kang den rokso opo ala syurutihi ing atasi pira-pira syarati saum wa ru'iyat lan den joko opo adabuhu pira-pira tata kramane as-saum. Jawaban yang pertama ketidakadaan keburukan dan kemaksiatan di bulan suci Ramadan itu, ya, ini hanya sedikit sekali, jarang sekali kejahatan-kejahatan dan kemaksiatan itu dilakukan oleh orang-orang siapa? Orang-orang siapa? Orang-orang siapa puasa. Puasa gelek tidak sekedar hanya menahan lapar dan haus saja, tapi alladzi hufidha ala syurutihi wa ru'iyat adabuhu. Yang dapat mampu menjaga syarat-syarat daripada ibadah puasa yang dilakukan. Syarat dan rukunnya penuhin. Hal-hal yang dapat membatalkan ibadah puasa ejauhin. Dan menjaga dan menyempurnakan adab-adab di dalam berpuasa. Maka orang seperti itu akan sedikit sekali, bahkan tidak akan pernah melakukan keburukan dan kemaksiatan. Kecuali bon puasanya hanya sekedar menahan lapar ben pelka. Di Sarawan itu. Atau jawaban yang kedua, au al-musaffadu utawi kang den belenggu ba'dus syayatini iku sebagiani piro-piro setan. Atau kata Imam Al-Qurtubi, atau sebagian saja yang dibelenggu, tidak secara total. Yang dibelenggu, yang dikunci, yang diborgol setan hanya sebagian dari setan, tidak kesemuanya, tidak keseluruhan. Wahum utawi ba'dun iku al-maradatu la kulluhum. Iku al-maradatu piro-piro kang delarung. La kulluhum ora sekabiani asyayatin. Ora sekabiani asyayatin. Sebagian, tapi mengenai kejahatannya. Karena cepon ulama tasawuf, setan ada dua macam jenisnya. Beda setan se berwujud asli, beda setan se aropa. Nah, se aropa manusia. Lah se repot kan nikah. Setan se aropa apa? Manusia. Mengenai kejahatan-kejahatannya saya napanya mana, saya tetap bertebaran di mana-mana. Bahkan di luar Ramadan dan di bulan Ramadan, nafsu, kejahatan yang dilakukan oleh nafsu kita lebih dahsyat, lebih besar lagi aktivitasnya untuk bagaimana menggoda, berupaya sekuat tenaga nafsu-nafsu yang jahat yang ada dalam diri kita ini. Di bulan Ramadan ini lebih parah. Lebih besar kejahatannya untuk menggoda kita agar supaya kita melakukan ibadah puasa tidak diterima oleh Allah Subhanahu. Makanya berhati-hatilah kepada diri kita sendiri. Karena kejahatan yang ada dalam diri kita itu lebih hebat, lebih besar daripada setan-setan yang berwujud
Apa itu? Ya nafsu kita. Muka-muka bisa menahan, ditahan, ditundukkan oleh kita sendiri dengan pertolongan, inayah, taufik, hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kama taqaddama fi ba'di riwayat, koyok keterangan taqaddama. Kama koyok keterangan taqaddama kau wis dingin. Apa ma fi ba'di riwayat ing dalam sebagian ini piro-piro riwayat. Sebagaimana terdapat keterangan di sebagian riwayat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan riwayat ulama. Atau jawaban yang ketiga, utawa al maksudu utawi kang den ya Allah ya Rabbi ya Karim, dan maksud dan tuju iku taklilus syururi fihi, iku ngitiaki ing piro-piro kejahatan utawa keoloan fihi ing dalam Ramadan. Atau jawaban yang ketiga yaitu Imam Al-Qurtubi adalah makna daripada sufidat asyayatin adalah maksudnya adalah sedikitnya kejahatan-kejahatan di bulan Ramadan ditimbang daripada kejahatan-kejahatan yang ada di luar Ramadan. Wa hadza lan utawi iki taklil iku amrun perkara siji mahsusun kang ketinggalan. Dan sedikitnya kejahatan-kejahatan itu memang ini adalah sebuah perkara yang memang bisa dapat dirasakan oleh panca indera. Dengan adanya masa bulan Ramadan, cepon pendapat ulama sikaping telok, anika kejahatan dan kemaksiatan mengurangi. Fa inna wuqu'a dzalika krana sak tenani tumiponi mengkono asyurur fihi ing dalam Ramadan aqallu iku luwih setitik. Iku luwih titik min ghairihi tinimbang saking liyani Ramadan. Karena terjadinya kejahatan-kejahatan itu di bulan Ramadan itu lebih sedikit daripada di selain bulan Ramadan. Id la yalzamu min tasfidihim jami'ihim. Id krono la yalzamu. Ya, id krono la yalzamu ora mesti min tasfidi jami'ihim saking den cuk den napa niki borgole sekabiani syayatin opo alla yaquayan to ora tumipo apa syarrun kejahatan utawa keolonan wala maksiatun lan ora yen to tumipo apa maksiatun kemaksiatan. Karena tidak mesti nggih. Karena tidak mesti napanya mana ya Allah ya Rabbi ya Karim tidak menjadi otomatis ketika mereka setan-setan itu dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian tidak terjadi keburukan dan kemaksiatan. Enggak otomatis seperti itu maksudnya. Dadi maknane hadis cepon ulama sikaping senapa nika? Kaping telok sufidat asyayatin nika bukan pas secara otomatis ketika mereka setan-setan dibelenggu diborgol oleh Allah ya dibelenggu kemudian tidak terjadi keburukan dan kemaksiatan. Enggak otomatis seperti itu. Nah, paham nggih? Li'anna dzalika krana sak tenani mengkono-mengkono wuku syarr asbaban utawi pira-pira sebab ghairu syayatini kang sakliyane pira-pira setan. Karena perbuatan buruk dan kemaksiatan yang ada di dalam bulan Ramadan nikah penyebabnya bukan setan, beda penyebab faktor lain. Iki pasal lagi setan lho, bukan kudu setan yang jadi korban lho. Ada penyebab lain ya ulama yang ketiga ini. Ada penyebab lain, ghairu syayatin. Bukan setan pelakunya. Contoni kan nufusi koyok piro-piro nafsu. Penyebab lain ialah nafsunya. Nafsu si bede-bede nama no segala jenika umat Kanjeng al-khabisati sesefat nafsuna gelak bani nafsu mutmain al-khabisati kang olo
Karena sudah terpengaruh dengan nafsunya sendiri yang buruk itu. Bukan setan. Mohon setan tetap terbelenggu, diborgol di bulan Ramadan. Wal adatil qabihati, atau ada faktor penyebab lain. Bukan karena nafsu, wal adatil qabihati lan piro-piro kebiasaan al qabihati kang olo. Atau faktornya penyebabnya ya karena keburukan yang dilakukan oleh umat Kanjeng Nabi di bulan Ramadan, bukan faktornya karena penyebabnya setan ben selain. Tapi benih karena faktornya karena nafsona, tapi karena ada kebiasaan sebelum masuknya bulan Ramadan sudah memang makanan sehari sejualan togel ya bakun. Itu enggak dimasuk di bulan Ramadan ya bakun. Sembelian nomor membuduk besa ya bakun. Sebiasanya sebelum Ramadan masuk Ramadan ya ahli namanya mana? Minuman khamr, ngepil dan lain sebagainya. Itu adatul qabihah, kebiasaan-kebiasaan yang buruk yang dilakukan oleh orang tersebut umat Kanjeng Nabi sebelum Ramadan, sehingga ketika masuk ke bulan Ramadan jenika pun ngimbas tak ngefek. Penyebab ini karena ada kebiasaan buruk yang dilakukan. Tradisi-tradisi, hobi-hobinya sebelum masuknya Ramadan sudah hobinya melakukan kebiasaan-kebiasaan yang jahat dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wasyayatinil insiyah, atau faktor penyebab yang lain adalah karena faktor apa? Wasyayatin piro-piro setan al insiyati kang bongso. Abu selamat kena di kanca pas kanca tepak kanca sing aja ke buku. Ai kek nginom kek. Ya nginom. Dimanggan aja epon setong debu almar'u ala dini khalilihi. Jadi mau nyari kanca kudu nyari seleksi kade. Mun akan kanca ke orang sesoleh. Saya bisa memotivasi kita untuk melakukan tambahan kebaikan dan amal soleh. Karena seseorang itu apa katanya teman. Jadi mun apolong ben minyak room, teka tak meli minyak room, norok, tapi terkadang beda. Orang bagus, aku kumpul ben orang yang tak bagus, tapi bisa mempengaruhi. Bisa si tak bagus, bisa tipe bagus. Tapi untuk model-model kalian ini tak bisa jadi. Asal bagus pun tu kasonggoan pasti lah mulai kumpul ben orang ya mereng. Karena ki akidahnya lemah, ki buto masukkan ilmu, suntikan ilmu agama, semapan, sekuat pondasinya. Maka aja sampai ninggal si hanya mengaji, pahangi, terus ngaji agama. Dengan sebab ini kita rem panjenengan. Muga-muga manfaat barokah. Intaha Fathul Bari, keterangan kaitu badan kitab Fathul Bari Syarah Sahihul Bukhari, juz 4 Sahifah 605. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam hikayatan an rabbih azza wa jalla kullu amal ibni adam lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bih wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.